tervist, head inimesed! Taas fookuses. Ja nagu ikka, on meil kolm asjaolu. Kõigepealt on see, et meil on aeg, mida meil ei ole, nagu alati. Siis on meil siin Stalker, sõjajumala teener, alamakovnik ja EKRE fraktsiooni jõuinformatsiooni raudvara ja vundament Leo Kunnas. Eestis on ikka kolonelleitnantid, parandan siit kohe Paul alguseks. Kolonelleitnant, hästi, kolonelleitnant. No ja lõpuks on meil ka see tänane päevaküsimus, mis käsitleb HOSSi. HOSS on siis hädaolukorra seadus 350 SE, mille arutelu meil täna oli ja mille kohta ma ütlen kohe ära, et meie poolehoidsele seadusel oma olemused oli algselt olemas. Aga mis edasi sai, sellest räägime kohe, kui meil pihta hakkab aeg. Ja aega nagu meil on kokku 15 minutit, ei rohkem vähem. 15 minutit läbi on meie jutud lõppenud. Võt, ja alguseks ma ütlen ära seda, et meie poolehoid oma olemused selle seadusele oli olemas täiesti. Me komisjonis arutasime seda selle mõttega, et me anname selle oma toetuse. Aga selle seadusele oli rida puudusi. Ja Leo analüüsis väga põhjalikult neid. Ta tuli komisjoni, rääkis nendest puudustest. Me eeldasime, et komisjon tuleb kaasa, riigus tuleb selle kaasa ja meie ettepanekud arvestatakse. Aga mis siis sai? Räägime neist probleemidest, Leo. Vaatamegi siis seda hädaolukorra seaduse muutmist. Eks siis 350 SE. Et siin on mõned selgelt positiivsed asjad. Alustame nendest võib-olla pihta. Ja kõige olulisem neist positiivsetest asjadest on see, et luuakse riigi tegevusvaru. Ja see, et riigil ei ole olnud nagu organiseeritud tegevusvaru, see on nagu pikkaajaline probleem. Nüüd kui 30 aastat vabariik saab varsti need uuesti vanaks, teiks taas loodud, siis oleks see probleem aeg lahendada. Ja siin selles seaduses on ka see lahendatud. Noh, meie ainuke muudatusettepanek sellele oli, et ka selle asutuse nimi Eesti Varude Keskus ja siis ministeerium, kelle valitsemisalas see on, ehk siis majanduskommunikatsiooni ministeerium peaks ka siin sees olema, et see oli meie üks sellised formaalsed ettepanekud. No võtta, aga võibolla on algul mõistlik, vaata kui inimesed praegu hetkel mõtlevad, et hädaolukorra seadus, et miks me algul toetseme, miks, mida see seadus on olemas üldse kujutas? Käin selle kõik läbi, et no hädaolukorra seadusest endast me nagu siin väga ei hakka rääkima, et see siis määratlebki ära, mis asi on hädaolukord, milliseid need üldse on, kes mida juhib ja mida seal tehakse. Ja hädaolukorra seadus määrab ka ära veel eriolukorra, et eriolukorra kohta eraldi seadust ei ole. Ka kõik see, mis puutub siis eriolukorda. Ka viimane eriolukord, mis oli välja kuulutatud või ka ainuke, mis meil on olnud, toimis siis vastavalt sellele seadusele. Ja see käsitleb kõike. Aga nüüd siis seda täiendati ja see oli nagu esimene positiivne punkt siin. Ja teine nendest positiivsetest punktidest või aspektidest on see, et vastutus ulatusliku evakuatsiooni eest, eks siis kaasa arvatud siis sõjaolukorras, kui on meil võib-olla vaja tervit piirkond evakueerida, et see läheb siis politsei- ja piirivalveametilt päästeametile. Päästeamet teatavasti meil nagu nii tegeleb elanikkonna kaitsega ja ta tegeleb ka regionaalse kriisi juhtimisega, ehk ka käesolevat tervisekriisi on tegelikult regionaalselt, ehk siis neljas regioonis päästeamet juhtind. Et see on teine positiivne muudatus ja neid mõlemat muudatust me oleme toetanud. Aga see seadus on ka natuke preesemi. Siin on ka oma preesemi pakike kaasas, et kõik ei ole nii positiivne. Ja selleks, et nii-öelda seda preesemi pakikest siis ära parandada, me tegime 15 muudatusettepanekut, mis pärast grupeeriti siis kokku 5 muudatusettepanekuks. Ja nendest läks läbi ainult üks paraku. Ja see üks, mis läks läbi, see puudutab päästeameti volitusi siis selle sama ulatusliku evakuatsiooni korraldamisel. Et siin taheti päästeametile siis anda nii-öelda täis politseilised volitused. Ehk ta võiks sisust teha kõiki samu asju, nagu politsei kaasa arvatud isikute kinni pidamine ja nii edasi. Aga neid volitusi päästeametile ei ole vaja ja see meie ettepanek läks ka
läks ka komissionis kenasti läbi. Ja eks ta muidu oleks olnud kummaline mõelda, et mis moodi päästamet, millise valmidusega saavad olla päästameti töötajad, kes suudaksid sellise politsei funktsioon. Jaa, päästameti muide, päästameti inimesi ise ka siin nii nende ameti ühingu esindajad ütlesid ka, et neile tegelikult ei ole neid politsei vaja ja neil oli täiesti õigus sellega. Et on selge on see, et päästametil selle juures evakuatsiooni korraldamises ükskõik kas on siis mingi juhtum näiteks pommiga kuskil linnas või siis sõjaajal suurem evakuatsioon, selge see, et teatud õigused päästametil peavad olema, eks siis ta peab saama isikut kindlaks teha, isiku samasust tuvastada, ta peab saama eluruumidesse siseneda, aga sealt nagu edasi, ehk siis nende täispolitseilisi funktsioone, alates isikute kinnipidamisest ja nii edasi, noh, neid talle ei ole vaja, sest ta lihtsalt seda ei tee, et kui vaja, siis politsei teeb neid asju edasi. Aga nüüd ma lähen selle põhiprobleemi juurde, mis siis siin jäi, on tegelikult siis selle kriisi juhtimise küsimus, et mida siia siis nii-öelda toodi sisse, et teatavasti riigis on kaks ministeeriumi, kellel on üldse võimekust siis kriisi olukorras midagi juhtida ja need kaks ministeeriumi on kaitseministeerium ja siseministeerium. Ja mis siin siis tehti, et võeti siis kriisi reguleerimise koordineerimine nüüd hädaolukorra seaduses, kuidas see oli reguleeritud, et seda juhtis siseministeerium, see võeti neilt ära ja anti siis riigikantseleile, ehk siis riigikantseleist tehti sisuliselt selline ministeeriumi laadne struktuur, et meie muudatusettepanek, suurem osa meie muudatusettepanekud, mis siis grupeeritigi lõpuks komissionis üheks muudatusettepanekuks kokku, käsitlesidki seda, et meid oleks tühistanud kõik need punktid ja paragrafid, mis siis seda nii-öelda funksioonide üleandmist siin siis käsitlesid. Et siin tulebki, et tegelikult saab ju võtta seda pidi, et kuivõrd konservatiivid on olemas lõhu asju, mis tegelikult toimivad ja töötavad. Ja me teadsime, et ministeerium, siseministeeriumis on selle asja külge loodud ja ta saab selle kakkama, see ei ole nagu probleem. Et nüüd tekida uus struktuurisüsteem ja viia siseministeeriumi käest need asjad allu, kus hoopis riigikantselei kätte, see tundus pisut ebaloogiline. Ja eriti veel olukorras, kus meil neid erinevad ohuseadus on veel erinevaid, mis mängid ka mingit rolli ja muides ka härra Peterkop, kes oli meie juures, kui me küsisime tema käest, kuidas ta näeb seda valmisoleku võimalust, kui võrd on riigikantselei selleks suuteline, kuidas ta oli, kas ta kindles, et riigikantselei saab sellega hakkama või oli temal ka mingid kõhklused olemas? Ma ei olnud ise sellel teie komissioni istungil ju juures, kui Peterkop teil esines, aga mis see probleemi olemus siin tegelikult ongi, et siia nad on pannud sellise lause, nüüd siis, et riigi kriisireguleerimispoliitika väljatöötamist ja selle ellu viimist juhib Vabariigi valitsus. Eks siin on lihtne, et Vabariigi valitsus kui kollektiivne organ ei saa kriise juhtida, seda saab teha peaminister, et kui meil oli eriolukord, peaminister Ratas võttis endale eriolukorra juhi funktsiooni ja juhtis seda kriisi kevadel. Et selle kohta võib öelda, et vastuse puudumine kirjutati sisse. No, ma saaks sellest veel aru, et kui Kaja Kallas nüüd peaministrin oleks ka seda kriisi intensiivselt juhtinud või siis selle juhtimise siis delegeerinud kellegile teisele, aga noh, praegu ongi selline olukord, et meil on nagu just nagu eri olukord, kus toimub ka just nagu juhtimine ja me näeme ka kõiki neid probleeme siin, et mis tahes kollektiivne organ ei saa midagi juhtida. Peastaap ei juhi kaitseväge, kaitseväe juhataja juhib. Peastaap on tema tööorgan. Ehk sel juhul, kui asi puutub kriisijuhtimisse, siis seda peab juhtima peaminister või tema poolt määratud minister ja valitsus on sel juhul tema tööorgan. Nii pidi peaks see olema. Ja see ettepanek kahjuks läbi ei läinud. Ja teine oluline meie neljast ettepanekust, mis sisuline ettepanek, mis ei läinud läbi, puudutas seda, et kahjuks nüüd selle eelnõuga laiendati hädaolukorra seadust ka riigi julgolekut ja põhiseadusliku korda ähvardavaks ohuks valmistumisele. See on selline tegevus, mis toimub tegelikult igapäevaselt, et
et meie julgeolekuasutused tegelevad sellega praktiliselt iga päev. Ja sellest tulenevalt tekibki siin lihtsalt meelevaldne võimalus, et see saab tavaolukorras, saab teatud hädaolukorra sätteid rakendada, mis ei peaks nii olema. Et meil on ju selgelt selleks riigi eri õiguslikud korrad, milleks siis ongi hädaolukord, eriolukord, erakorraline seisukord ja sõjaseisukord. Need on olukorrad, kus me siis inimeste põhiõigusi ja vabadusi võime piirata, aga see ei saa toimuda nii-öelda tavaolukorras jutumärkise rahuajal permanentselt mingite seaduste alusel. Et see ei ole mõistlik. Ja loomulikult siin on veel see nüans, et riigi julgeolekut ja põhiseaduslik kord ähvardavaks ohuks valmistumist käsitleb meil teatavasti erakorralise seisukorra seadus, kuna see asi on erakorralise seisukorra seaduse subjekt. Põhimõtteliselt seadusi on kolm, ütleme laiasas kokku. Et meil on neid kordasid on neli ja seadusi, mis neid käsitleb on kolm. Et need kaks põhjust olid siis need, miks me olime selle eelnõu seaduseks muutumise vastu. Ja peale meie olid vastu ka siin oli opositsioon ühtne, et siis Isamaa ja sotsiaaldemokraadid ja lõpuks see hääletustulemus tuli 54-41 ja kus juures see on 51 hääle seaduseks, siis see kogus nagu kolm häält, kui see ei oleks 51 täis saanud, ehk 50, siis ei oleks läbi läinud. Kas sa sellest said aru, et miks pärast selle seadusega hetkel praegu nii kiire oli? Et kas see oli nagu põhjendatud? Ja millele ma viitan? Ma viitan nüüd sellele, et Peter Kopp mainis ka komissionis, et isenesest on valitsuses välja töötamisel uus tervikseadus, mis ühendab kõik need kolm olemasolevad seadust üheks, Soome eeskujul valmisoleku seaduseks, ja et sellega tahetakse juba tulla sügisel nii-öelda ka riigukku. Noh, vähemalt... Ei, nad rääkisid sellest nii, et suvel nad teevad kavatsuse ja järgmine suvi tulevad selle seadusega. Aga alles nad tulid välja riigikaitse seadusega. Ehk siis riigikaitse seadusega nad tulid välja natukese enne siis selle koronakriisi puhkemist, et just veebruaris oli meil esimene lugemine ja seal pandi samamoodi terve rida seadusi kokku ja me pidime sisuliselt selle seaduse ümber tegema, ehk siis tegime sinna nii palju parandusettepanekuid, mille tegelikult me formuleerisime nagu üheks ettepanekuks kokku, ehk siis neljakesime selle need parandusettepanekud tegime seal. Kõik kaadre kaitseväelased, kes meil sellel riigikaitsekomissionis olid, nüüd kindral Kert on meie hulgast lahkunud. Ja see siis lõppes sellega, et me ei saanud koronakriisi ajal seda nagu arutada, sest seda saab ainult füüsiliselt teha. See on nagu väga suur seadus, palju istungeid, kaasamised, kõik ministeeriumid, riigikantselei, nende ülesanded, kohalikud omavalitsused. Ja seepärast see ei jõudnud edasi, aga uus valitsus võttis selle eelnõu tagasi. Eks siis ühe sellise suure seaduse katse nad juba tegid, kui me tegime sellele konstruktiivsed parandused, siis nad loobusid meiega nagu vaidlemast ja nüüd nad tulevad jälle samasuguse asjaga, me peame jälle hakkama kindlasti seda parandama, et nii me siis nagu elame nende seadustega siin. See on kohta 90, trilims poolteist lombates, liikudes. Ja et kas või selle sama, selle numberi 112 SE, et meil läks enne jõule see natuke tuli, siis üleelmisel aastal, siis vastu 2019, vastu 20. See tuli ja mis ma ütlen, et me küsisime nagu lisaaega, et tavaliselt on siin väga lühike tähtaeg meil parandusettepanekuteks. Siin me saame pikema ja siis mul läks sisuliselt alates detsembri lõpust 18. detsember oli vist see päev, kus me saame selle kätte. Saksime kogu jõuluaeg, kogu jaanuar ja osa veebruarist nii, et nendel päevadel, kui istungeid ei olnud, vähemalt mingi 8 tundi tööd. Ja ka nendel päevadel, mil istungeid olid seal 4-5 tundi päev nädala vahetus, et parandada see nagu seadus ära. Nüüd võib tulla nagu samasugune asi. Kas või selleks, et sellelegi seadusele teha põhimõtteliselt, käia see läbi, teha need parandusettepanekud. Siin oli meil ainult neid tegelikult
16 oli need alguses, pärast me grupeerisime need komisjoni väga, väga, väga nagu konstruktiivsed ja nutikad ametnikud panid need kokku ja siis aru saada, saime nii, aga meil on aeg otsas, kohe tuleb viimane tilk, see oli Leo Kunnas, mina olen Paul Puustusmaa ja see oli Fookus, kohtume homme, aitäh!